Pangaranawayo ka na ako gani Espiritu Santo. Mupay nga patron na iyong atanan. Nagboluntaryo ako pag nagboluntaryo ako ngayon ako mag-humili. May mga rason. Siyahan, itatong sa orog yan si San Jose. Si Jose, laborer, worker, carpentero. Jose. Nakon tatay, Jose. No? So, pamilyar ako ni Jose. Akong tatay mismo. Pero nakon tatay, dire carpentero, bankero, iya. Bankero. Bankero, dire nagtatrabaho ng bangko. Kundi, baluto, bangka, di ba? Bankero, hantong ang panahon, oras, ora patulay. So, nakon tatay, bankero, nagtatabok-tabok. So, Himano Jose, bankero. Yan, Himano Jose, para pangisda, no? Fisherman, may namon mga bunuan hadto. Tungod ka na akong lolo, bunuanan, salita ni Kadurulaan, bagakay, bambo, bagakay, yung magnipis nga, bagakay. So, amo ito, Jose, anak ni Casiano, bankero, ngan, ano pa, ngan, para pangisda, fisherman. Fisherman. So, pamilyar gihapon, nga dahil atong Ginoo, fisherman. Anak ko nanay, nabising bangani, ani asulot, green. Kaya ano, ani adibusyon, San Jose. San Jose. Siguro asya nga, pag kanto ahiya, din hanakon tatay, Jose, asulat, kinita gihapon siguro ni nanay, konsensya, Jose. Pangaran, Jose. So, amo iton, dinagit, indara oras. Amo ini, usa nga anak. Ipinito. Ba't ko namaraan? Kung taging anak Jose Jr. kontak para Father Joe kontak yan. Jose. So, mga introduction nila ito, ano. So, kilala ata, ini nga Jose. Nga Jose. Nga aton. Usa pa ngayon, nga kalimtan. O sige hapon. Nagpormaha akon, usa nga karpentero. Kaya nagaram ako, San Jose Seminary. San Jose nga Panday. Salit, bugos ko nga kinabuhi, siguro 6 years. 6 years sa aking nag-aram San Jose, kay nagbalik-balik ako may mga subjects. In master ko, Math 11, Math 12. So, inabutin unom katuig, anak college, San Jose. So, nga din, amo ang nagpurmaha akon, kita akon pagkapadi, kung ano ang klase kapadi. Pero tatang restore, dirit yun ang akon, dira naktatay, kundi hindi nga Jose. Jose. No? Hinuhiya. Ano hiya? Siyahan. Ano good hiya? Yaton Ebanghelyo, batin naton panday, di ba pa natong Ginoo? Pag-uli niya. Tapos, may niya mga milagro, siguro some cures. Tapos, mga pagwali. Kasi pa o sa hera. Ano ini? Ay niya kuha, hinsugad nga gahom. Yan iya kidaadman. Di ba? Anak man lain ni Jose, kapanday. Sala kapanday. Just a carpenter. Just a carpenter. Di ba? Ikita nga ni, sering, panday malitiya tatay. Pero siguro, bisa kita itatang pagkita at panday.
habubu. Mga tao nga nagbubuhat, ito era kamot, ito era ginagamit, mga handyman. No? Mga diri, mga professionals, kundi nagbubudlay, damo in mga tao nga ito era kamot. Salit, kakulo, pamuan, kabisahan ni San Jose, nga diin nabuo sa kalibutan nga tanan, o damo nga mga nasod, isarog nila Labor Day. Labor Day. No? Nga diin, pinaagi, kan Papa Pio XII, 1955, inisisod niya ini nga maging patrono ang mga laborers, mga magtrabaho San Jose. So, usa lang nga panday, sa ring panira. Di ba yan alay Maria? Kilala naton niya mga kabugtuan. Yung mga kabugtuan, karagsingan niya, wala niya bugto, pero mga karabdal, mga parata din eh. Oh. So, karagsingan, kilala. Sa ring pahit English, familiarity begets contempt. No? Familiar nga kita na siya rin. Kilala ko mait hiya. So, classmate ko mait, di pa mait haluyo, bulok maiton, tapos yan na, nag-upay niya, nakatapos. Upay ng kinabuhi, tapos miniminus lagapon naton. Siya rin. Bukuan maiton niya, para umaman la iton. No? Wala mait niya. Wala pakatapos siguro kan high school. So ganito daton, so look down on people, especially people who are familiar to us. So amo ito ang pakita nila kan Jose. Salide San Jose usang karpentero. So usang karpentero mapakianak kita. Kaya daw lang nga karpentero, usang lang karpentero ang gipilihan Diyos nga maging pinakaamay, foster father, and iya anak anatong Ginoo Jesus. Ngan magiging bana ni Maria na Birhen. No? Pili gihapon ang Diyos yung preparar. Kaya nga sa nga panday. No? Isa nung si panday o. So, damo na iyaging buhat, siguro, at itong panahon, waray pa matipat, pusubuton age, uhon, teknolohiya, wala pa. No? So, kadakaan, ang panday, ang busy, ang tinatawag, ano yung mga siya, mga lamisa, mga aparador, ano pa, siguro mga arado, basta mga gamit. So, San Jose, nagserbisyo, ang mga tao. Pinaagi, han iya, kamot, pagpanday, pagtrabaho. San Jose, orang mahiya pagkumbaga, orang nga niya, waray na isurat, bisa o sa nga pulong, didahiton, Biblia, the New Testament, it mga ebanghelyo, nga iya ginyakan. Iya ginyakan. Orang niya pagtudo, hiunong theology of work. Ano? Teolohiya, hiunong trabaho. So the question, kaya ano nga impili iya ang Diyos? Nakabati kita, din natin siya na pagbasa ang Diyos. Trabahador gyapon, nagtrabaho. 6 days, nagtrabaho iya. Ano yung trabaho? Nagtuha. Kalibutan, nga tanan, di ba? Tanan, yagin tuha. Mga katubigan, katunaan, mga tanong, mga mananap, naglalangoy, hatubig, ang mga naglulupad-lupad, mga nagkakamang, hatuna. No? Pero, ang iya masterpiece, yung gintuha ang Diyos.
amo an paghimo ang tao. Kintuha ang tao, didahan niya imahin, animahan ng Diyos, amo, dida ang pagtuha ang tao. Hindi mo niya ang tao. Dahil imahin, we are all image of God. So nagtrabaho ang Diyos, Creator, naghimo, no? Naghimo, Creator, naghimo hiya, ngan, nagpasigi hiya, paghimo gihapon, pinaagi, an iya nga ni pagkanhi eventually. Kalibutan, pinaagi niya bugtong nga anak. So nagpasigi ang kanang Diyos, pagtuha, bisa kung hanikan, ito kaadlaw, pinahuway hiya. No, ng kinitaan Diyos, siniring hiya, very good. Ang pagkatutam, katapos niya pagtuhan tao. Nga tanay gituha, good, maupay. So nga tanan, maupay itong gintuha, itong Diyos. No? So banaag nakamuit connection kan San Jose. Kan San Jose. God, Diyos, Creator. San Jose, Creator, nagkurma, naghimo, nagtrabaho, pinaagi, ang iya pagpurma, mga lamisa, mga balay, mga lingkuran, mga parador, mga arado, no? So the connection. Ora yung pagpili ino sang hadi, ora yung pagpili ino sang asendero, no? Ora pagpili nga ni ino sang padi, usang rabay, usang pareseyo nga ala makinadmanan di unong ang Diyos o iskriba. No, wala usang sikat nga tao, gamhanan nga tao, waray, hindi usa nga panday. Usa nga panday. No? So, mas pinapod ang Diyos, di dahil nga tao. Gintapuran niya ang Diyos. Kahiya, amo, ang nagpasigi, ang pagpanday, pagtuha, paghimo, naging partiyahan history ang tao, San Jose, history of salvation, ang pagtaluwas ang Diyos sa aton. Kaya ano? Kahiya ang nag-ataman kan Maria, tidahan niya pagburod, kinarawat niya Maria, nga asawa, no? Damo niya gimbuhat, so usa nga karpentero. Creator. Amo iton, siguro, ayaw ka rin makita pagtutuin yung teolohiya ng iton trabaho. Ngayon iton, di nila iton trabaho naton, it's an expression, it aton pagkatao. No? Sugad ang pagtuha ng Diyos. Nga tanan nga tinuha. So, ani ang mga tinuha, labi na ang tao, kita ka niyang kapas, yung pagtrabaho para mas umunlad pa ang tao maghinga upay. Kaya paghinga upay, iya ipakita ang kahimayaan, ang paghimaya ang Diyos. No? So, amo ito nga San Jose ang gimpili ang Diyos. So ano iya? Karpentero. Carpintero, laborer, trabajador. Okay, ikalawa. Inuman, San Jose. Who is? Si Joseph. Dito Evangelio ni San Mateo, klaro kaupay. Hiya, usa, nga just man. Diri la just carpenter, kundi just man. Just matadong. No, matadong, faithful, masinagtanon, nga karpentero. Was a just man, nga tao. Diba? Iyan masinagtanon,
Han balaod han Diyos, maaram hiyang balaod. Iunong halimbawa, yung sang babae, kung magburod ka, tapos wala niyang asawa, nagkasala ka. Dahil maaram hiya kung ano ang punishment usa nga babae, sugad hiton, kamatayon, pinaagihin, pagbato. So maaram hiya. So kung hinusa usa ka nga lalaki, tapos ada may pangasawon, tapos burod kayan, masiring ka, ginlingaw ako, usa nga ako nga lalaki. Salit, patuki iton. Bakit tunay nga lalaki? Pero San Jose, aniya tunay nga pagkalalaki, gimpakita niya, didahan niya, tinatawag nga, compassion. Bisang kung just hiya, matadong hiya, matinumanon hiya, han balaod. Malandong naguna-una na hiya. Salit, kinesplikar hiya. Diyos, pinaginiinop kung ano itinatabo. No? Kung diri compassionate, diri malumo o kasing-kasing ni San Jose, bisang kung matadong hiya nga tao, dayon hiya masiriksige, kay asya manit balaod, matumanit nga balaod. But he was a compassionate man. Ngan, salit, hiya tinuod nga matadong, a just man. Ipakita niya ngan matadong hiya, pagkarawat pagkasang ng Diyos, ayaw kahadlok, Jose, karawata, Maria, nga ihimo asawa. Kahit tiyaging buburod, pinagyan Espiritu Santo. No? Kinarawat ni San Jose. Ngan, pinanindigan niya, ini nga responsibilidad, kaya tama niya Maria, nga da, katapusan na niya kinabuhi. No? Imagine, ti masawa, nangiranak, tapos magbibiyahe ka mo, ngadto, a Bethlehem, para pumahadto mga espesyal nga mga sarakyan. The journey. Nandito nag-anak. Oray pahirangani kakarautang dito na rin usang kamalig. Dito kanhililod aram na kita ng istorya ini. Halawa. Pagkatapos ginhanting hiya ni Herodes ang bata. So imagine na naman, ibibiyahin naman hira ngadto sa Ehipto. Hain Ehipto, di ba yan ang panahon, anira inagian, amoy tiyan na itigigera, agasa. Kaya sunod iton, Ehipto. No? Kung imagine na natin, harayo iton. So siya nira siguro nga OFW. Overseas. Siguro, pero waray siguro pagkurin pa trabaho. Kay karpentero mo yan siguro. So, ay bita sa karpentero. Trabaho. Yuse, nadahang pagbalik ka Nazaret. Nadadahan Nazaret, ginataman niya. And, Heroy, Maria, nga nampata. Ngan, ginsusulihan niya, pinaagi, kaniya pagiging karpentero. Ngan, tintutuan niya ang bata, impadako, iton dignidad, iton pagtrabaho. Salit, anaton Ginoo siguro, nagkarpentero, kay nawala naman ang Jose. No? Pagsusider, niya nanay, ngada, han pagka, perahya ka years old, niya pagbaya 30 years old. Pagtigangan niya mission. So, karpentero gayapon, natong Ginoo. Ano? So, just man ahi San Jose.
Kano iya kamatay, di kita maaram. Pero ginataman niya ang bata, gintutuan, in carpentry. Ngan, imagine, usa nga pinakaamay, tuloy-tuloy ang bata, di ba na nung kamon, nawara. Nagyakan, Maria nagyakan, nga bata. Di ka maaram, uro-uro na namong kabaraka, kain tatay, pag pinamiling hain mo. Tapos siya pang bata, ano po binanbak niyo? Di ba, kinang nga balayan ako na amay. Yung nga tatay, yung nga nanay, mabati so gayton. Pero, karing kasuratan, ginhilo, gintimos, marida kasing-kasing, ngan naging masultan ng bata, nagtubo, kapanuigon, hakinaadman, dito ko na sarit, kapanimangno, ni San Jose. No, they're just man. No? May tradisyon na siya rin ngayon, San Jose, ano ito, kan San Jose dida, para bata. Kaya may mga picture ni San Jose, nga elderly na hiya, raw lagas na. Kaya karog ni proteharan ang pagkaberhin ni Maria. So, iportita si San Jose, nga raw lagas na. Di na maka. No? Bere, si San Jose, makusog, burial man. Nga uli tao, nga karpentero. No? Ngan, siguro maskulado. Ay, karpentero ko nga ni, damo mo, bubuhaton. No? So, a just man. Ano ito kahulugan is just. Ano ito kahulugan justice. No? Just man. Kaya ano nga just man, San Jose. Itong biblical meaning itong justice, fidelity, faithful, pagiging tinuod nga da inusa nga ginsabutan, no? Covenant. So amo iton. So San Jose faithful first to God. Ang relasyon nga to sa Dios. Nga amo hiya dida aniya pagbaton ang plano han Dios. Naging faithful hiya, gintuman niya ang kabutod sa Diyos. Inusa nga tao nga matadong. Oh, faithful. Faithful hiya nga ito, haniya tao, haniya pagtatar kan Maria, pagkarap ng bata, nga ito haniya siguro mga anyaw, kanasaret, ito ha, Ehipto. Kayo sa nga tao, nga humble, diri damo nga yakan, trabahador. So, ito fidelity to God, to your neighbor, nga to imo kasi tao, nga ni katulo, fidelity to God's creation, God's things, mga binuhat, itong Diyos. Isa no say, faithful to God, faithful nga da hani kasi tao, faithful nga da ang binuhat. Kay karpentero mahiya, so nagamit hiya hing kahoy. So, ang binuhatan Diyos nga mga kahoy, gimpay mulusan ini, in maupay. No? Diri para niya pagriko, kundi makabulid ngadto iton iba. Ginataman niya, ano? Kinita niya kanang Diyos, providence, han mga kahoy. So, God hitaton, pagkita kontak mga kahoy, at amanon naton. No? At amanon naton. Pananong kita yung mga kahoy. Kay amo ito aton pagpakita, faithful kita ito God's creation. Pagproteher kita aton kalibungan. Diri paghibang it mga binuhat itong Diyos. Kay ginhibang nga din natin kita, diri kita sugad kan San Jose na just, no? Matadong. Iton pagiging matadong, diri la, pagiging matadong itemperasyon kato sa Dios ikas tao nga da pahit mga ngatanan nga mga binuhat ang Dios, di ba? Dalaton siya ng pagbasa ginintriga ini nga tuhan tao paghadii sabju ngan pagdamo, no?
Karag sige, patubo pagtubo Ngan panginadaw atamana. So, amo iton, ngay San Jose, just. Okay? Ano yung San Jose? Carpentero. A just carpenter. Hino yung San Jose? San Jose was a just carpenter, a just man. Masari kita, ano man iton amon? Iton relasyon, haaton. Sering natong Ginoo, when you have done all what is kung ginhimo na yung gimbuhatan na mo, ang atanan, gimapabuhatay mo, gimbuhat na mo, no? Ayaw siring tama na, dire. Gimbuhat na mo, kay gimabuhatay mo. Karang sinyon, nga ito na aton pagbuhat, diri aton, itaton trabaho, diri aton. Itaton produkto, itaton mga binuhat, diri aton. Tikang ini han Diyos. Grasya ini han Diyos. Ngatanan kanan Diyos. God's creation. No? So, kung ano man ito aton trabaho, kung ano man ito aton, whether it is significant o gutiya lang ang trabaho, labi na, kadahitahan ka sa tao. May na-effect. May daw sa nga point, Frederick Boltner, kanasiring, yun ang inihan, the spider web, iton gamo-gamo, kagamba, lawa-lawa, may din niya spider, nga di inaada na, diba, na lalakat nga kagamba, nagyuyok-yok, iton nga lawa-lawa. Nga amo iton humanity, iton katauhan, karag sinyon, nga kada pitad nit lawa-lawa, na itamuguusan. So kung ano man atong trabaho, ano man atong gimbuhat, apektado, nga tanan, magtakay. Halimbawa, nagbuhat kahin maupay nga sa nga tao, iton nga tao, apektado hiya. So magbubuhat hiya, hin maupay, o depende kung ano. Kung nagbuhat kayo maraot, apektado, iton nga taong gibuhatan, ngan, sige na ini, mag-multiply, ini, nga buhat. Ano? Kay siring pa, no man or woman is an island. Nga tanan kita, konektado. So, bintangan kita han Diyos, yung kapasidad, yung pagtuha, yung pagbuhat, mga talento, mga responsibility. Atong pagtuman ini, pagbuhat ini, nakaka-apekto nga tanan. Dahil kita din maaram hit effect ini, pero may da perme. Kung maupay ang epekto. Kung baraot, anaton, gimbuhat, may da gihapon epekto. Nga itera, may da seringan, tinatawag nga karma. Ato naman na seringa gaba. Pero gaba, direct ka ng Diyos. Di dahil aton, ini pagpili our choices. Ay ginhimo kita ng Diyos kaya imahin, madakaluwaringon nga pagdesisyon, salit itaton gimbubuhat, maarap kita, conscious kita, kung ato atong bubuhaton. So, panahon na terminaton, ano yung effect ini? Makakaupay ba ini? Makakaraot. O danay nasa rin kita kay pabayin na lang ito kung may marawat nga effect. Kay amo ini, maupay man ini, halimbawa, makahatag ini progreso. Pero, hibang ang tuna, hibang ang kalikasan, hibang ang isla, no? So, kung ano, bisan pag-ukad nato, guti lang ginukaran, may hapon effect, no? Ginukaran, hindi lang tagpunan, tapos may naglakat, mahiliong, patay, pipiulan. Asay pa kung gidlako galuho. So, may gihapon effect niton. So permi pa naton. So nga tanan, kung anong man itaton buhat, itutudoan kita. Isano si
ana amoy makatrigger unta haton ipapalandong. Itaton buhat, itaton works, katanang kita, mga trabador man kita. So, nagbubudlay kita. Kung ano naton, kung ano, itatong gibubuhat. Maupay nga guide, itatong gibubuhat. Pakiana-anay, kaburutoon mainit Diyos. Di ba siripan atong Ginoo, I am the way. Di ako dalan, ikot pamagi. Matuod ba ito? Hindi ba yung buha? Hiyakot kamatuuran. Sila itong Ginoo. Ngan, pinagihin aton pagkilala nga tanan atong gimbuhat kanang Diyos, tikang sa Diyos, kang para sa Diyos. No? Pagkamay na kita kinabuhi, waray, katapusan.